apa aga gawa pasal-pasangan nomor sidi ajak lalu tersalai sampajangin namu maga repata aja tersalai iya na idi makokoy na sabak sibuk mematonyo ko jama-jamangi makotiha keadaannya tapi namu maga repata aja tersalai sampajangi magai makuye paangkat tu tau makar made je tu masampaja tu nasah tu marepal lo galunge tu marepa mak balu iya memang kalau ko galungnya agak musapa kada dalle ya kalau ko mak balu agak musapa maka kada dalle jolo gare nawa-nawa iwi manang kaji mo lupai pak bagi dalle gara-gara dalle musapa nawa-nawa gare gitu jujur gare nawa-nawa iwi jadi ajak talupai wi pak bagi dalle yang matoro engi dalle gara-gara dalle minta sapa betul kan aga lauki jolo mangolo ko pak bagi dalle na palo sapa dalle ko meki ilo muyang aja talo sapa na patalupai pak bagi na ya makir yan na to apa makala asam pajak ko na po makareso iya iya nang katauman nanu nga mamalkan agama nairita capak na salama akatan niwi ronolay iyo po biku bansa na ako pa di pa ni jami gimpe ka maka capak na kaya di pa naman nasah iyo po guru ta kalisiden reka manasah guru ta kaya jadur rahman amodale gang kamati mancajiwali berarti dia na mungkin salah ya rona jamay iyo po ya kak di pa naman nasah kan iya dia pernah merasa jadi akatan ni bawan ni okoro iya di pulih asa dia guru tak sadar nasi di moja itu tunru nak kemanangi iya si di mana mau tunru nak mati guru tak sadar mak guru tu guru tak kayak Jadur Rahman Ambodale nak mana itu guru tak kayak Mali mana itu tudang nak cik di mana mu ya tu asa dia iya nah mana saja tu tahu pandai tanah ya lalu guru tak kayak Jadur Rahman Ambodale makanya guru tak jipa tahu dengan almarhum ya metu tu guru tak waktu na upasuru tak di mematung ya natanya tu sambarang itu tak di ngoku kibur tahu ya masih ilah dah ya tu di natan raitana berarti tahu makan ja amalanna gang kamate mana sahe iya napa ni makuije iya makoko mega tahu mega bi macam baca hadis dia na pakai guru langsung nyoko kita kembali kepada Al-Quran dan hadis tapi ya hadis dia nak pahangi maka maki akatane maka acarane pakai itu mereka boleh contoh magi bola atau mata riolo mereka tu pasale mako koe ya ko maki buah ko anak kadeng aja nak Bali anak kadeng ko dia na 10 telu 10 si dia serah paganjili tu nak bak na boleh mako to aja nak Bali paganjili namun iya tiasi pangatak naga itu kan nak Bali tu 5 kadaka ro biasa aga tu sinadi di pak nak Bali nama kanja miko ternyata engkau ko hadis maka dai nabi ta iya tu puang Allah taala ganjil napa ni na puji tu puang Allah taala anu ganjil itu mak boleh namo tu nak bak na dia tu nak Bali angka turun tu oko baca-baca ko kita maka dak nuli ya pas sabarang namo ukura bola siba ukuran masigi nate tu pagan nak Bali ya ko to maki buah masigi 19 kali 21 makoro 9 kali 11 atau 11 kali 11 aja nak Bali ya ko kan nak Bali maka ada 20 kali 20 ai magampang mapangewap pegawai syarak ko tu iya cede-cede si salah sih iya cede-cede si salah iya jadi maka dari paganjil supaya napoji pong Allah Ta'ala iya napoji ko po napoji tu pong Allah Ta'ala tu limatan na tu te monroi namo bola makoto iya mo kibuah bola na ganna Bali ukuran na magampat tay siap pangiwang-iwang ko ti si babay ni na matuan na konon roi bola na iya ronala ro kau baca kau may kada iya tu iya na kapan na pake ang kamu kaitan na si bahades pak iya enggak kaitan na jadi memaknai hadis itu malah masaka padar ko makadena bita dena suku tepat nasi dia selang nareko dena yase ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya
Jadi maka dah ia ko iwe ko yang enggak suku tepakmu ina tul-tuli pundria si papuji meloko nabita ia na tuna ko melio to baru ina dia na me mulai ko dia na suruh pui mamin re mak barasaji jolo de apa maka de ajak kamu pakai to ko na de pernah putupur mak barasaji apa ya ko pure pui mak barasaji berarti pure pala yolo ni masalah wa loko nabita ipan nasay papuji loko nabita barasaji ko joko to lete bola baru makoto de na me mon ribola na matin loko dia na barasaji jolo de na waji tapi na pahami roha de sa makada de na suku tapak na si dia salah na reko de na yasi papuji na loko nabita dibanding yang lainnya kama jakam mon ribola mun de pamupura mon masalah wa tu barasaji ko jolo kama kiro kemudian botim paruin aja itu makoto botingnya sona ni satau mata kowe mak barasanji siawanina itu tahu cakar ruduna bagai muges sakai bayine mo na de pamupura mak barasanji masalah wae ya se kamai papuji mo loko tune loko nabita makiro batena pahami idi mani ko meki pakalullo abiu salah-salang itu ya ko meki pakalullo tahu maka nabuktikan ipapuji na loko nabita dan salah ka makiro idi mani pite itu agama yang aku itu caranya ulama kita dulu memahami itu yang pemakada ya roto pandrita yolo na jelaskan ni hadesa napa na usahakan na tarapkan ni dalam kehidupan yo po makukuasa sae tahu mina pakan na hadesa napa le na malanggar itu jadi makiro mawatato ya tuh na pinre ni status soko Facebook makada harang agak seneng patasan wi alina mak balu patasan tapi ko ni ko makuiro itu jadi yang kata masalah aku itu jadi nateng itu mak patasan asa harang na penre tapi we mak balu patasan ni jadi perlu memang perlu maka dah tahu we mina pasalah alina lah melanggar kemudian itu tisya kan ni upasangi pabo apa agagawa pasapasangan nomor sidi ajak lalu tasalay sampajangin na mumagarepata aja tasalay iya na hindi makokoy na saba sibuk mematonyo ko jama-jamangi makotiha kaadaangi tapi namo magarepata aja tasalay sampajangin magay makuye paangkat tu tahu makar made je tu masampaja tu nasah tu marepal lo galunge tu marepa mak balu iya memang kalau ko galungnya agak musapa kada dalle ya kalau ko mak balu agak musapa maka kada dalle jolo gare nawana wi manang kaji mo lupai pak bagi dalle gara-gara dalle musapa nawana wi gare gitu jujur kare nama wi jadi aja talupai wi pak bagi dalle yang matoro engi dalle gara-gara dalle minta sapa betul kan aga lauki jolo mangolo ko pak bagi dalle na palo sapa dalle ko meki ilo muyang aja talo sapa na patalupai pak bagi na kamakiro yan na to ampe makala asam pajak ko na po makareso apa maripat upaw makalatan niya gala na tayo nasugi taniya kini gala na tayo nasugi di nagachayolo sugi buruk ko palabuhang nanay sawar tatalusa na lariat topa nalapo ko di mulese patasi makoto daya gala to tangaban ni matasi paati lampu motoro na sigarusu mo tapi dito ako mo ipa madari lalo megang yung kosok na naya pulian napay si tanggaw la mata si takanci ni motoron nade lang kana nali ja masigi ji mabela baraka gitu ya gitu kemudian maka dapat doang ngayon mo pak doang ya pak madari na tiya ako Kalimanta koloka ako ko Papua koloka macarama nang kataw lolo tabi ustaz biji angka tu tapak guru-guru berbaraka pak doang agawat dibaca-baca na menre dale
Madari kata kajan iya ro tau makota na 5 ni otona. Iya tau ita na iye mamotoro mo pa. Maka na kaya kinita ko malay na ni cawai ko tu. Maka na milaw pa do nga ngoko tu tau de na ngoto na 5 ni oto mo ko Jadi itu kare. Tapi makiro jadi tu po Allah taala na pakke daleki atan ya na kelori. De na kado pakke daleki ya milaw donge. De mani betul tambah cimice dedi pakai daleki wakil lori tania iya makaresoe tania iya milodongi apa kini padonga mani pasogi tadi naga ustaz motor maka pelalu tu mana nih nana sama na ustaz padonga na sugiran tanah ini gare do jadi wakiro ipung Allah taala matoro ya tu aja nata susai napa ni menre idale nata ide nang kanal idale namo si pasak kanuku de kanala ya aja nang kata masus sakong kabali bolata menre dale ternyata tu dale tanala de na mungkin lokoro de napa ni akong katau madece ngoko tu aja mo tamala da manu na sabamage anun na memang matoti ling ko pong Allah taala itu pamiga po to ko menre dale tapakiru bagina aja de nang kanala dale tatutuli dale na matotu kemudian yang kedua wasiat tu aja tak capai dosa bicu tapi aja to paturan nuko dosa lupo magai iya ko namo maga rajanna dosata ko pamase namo po ang Allah taala na kuru kang itataki salama tapi namo maga bicu na dosa ko keadilan na po ang Allah taala na pake mo kuru kita takile jemu iya na to ampay ang kawanita BTS asumadak kami na pino ni patama suruga na sabab pamasena po ang Allah taala na pake mukurui tapi angka tahu pak di pala pakaroma minasili kang isi apa poli manre unta ko sahabana na rewa na takong kay sina magoro nangka dagi tamo kurisina ro na cuke kanuku celaga darat na tayo nola lepa man ya sapi di pala pakaroma na tayo nasili kang isi gara-gara iya di pala pakaroma bede nyilawi 500 itu tertunda tama suruga emaga pa idi lase na tay jamu bawa ko to tama rambutan lay galulu degere jadi yan makada namo maga bicu na ko keadilan na po Allah taala tatta kile jamu tapi namo maga rajan na ko pamase namo po Allah taala na pake mukuruki tataki salama ina tu ampai na patika-tika ketopan rita ya ko tatto ko mumelo masampajang baca lalui ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi idi mi po wakatai pamase mi po malado harapkan wa atini mahabbataka wa ma'rifataka tilawi na payamatu kumeni tutu sampajang elatu ni pila alamina ina kahamidul majid taleti patutu Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika tapancaje pakasiwa lebih syukuri seseta iya narutillah kemudian yang ketiga aja tamasike iya macaki masa padale macatoki matoro idaleta apa ia tulino ad dunia masraatul akhirah jadi ya lino darat mi bolatan ke kusurimunri tania tu bola yonroi tania bola darat mi tu tonroi makokohe tania apa bola sitongan lah apa ia lino darat nami suruga berarti nang kata mabolo kolino tuli bola darat ya tuh itu sebesar bola darat aja mau nama balola ada okos surimonri bola tanguju ya tapa baloi iya roye iya na tu ampai upodaya makun raya makoka aja namo migala ndak bela ulawa taliwa liwa ipake iya pa taresya je bita ya rote na buku ulawang mak bulawa gang kasiku dosa bumina sumbangan iya leto aku pakai jenek deh kak aja mau tersinggung iya mereka mako kaya namo rante naro tanyana je rante tanyana iya pak buku alo mematoma nih iya
balukanu kan kemana nih rupana aja na upawi ti taman moto ko kuibuting aja na total liwa-liwa mapasang aya makada darat nito ya iya kung kataw na tarumana midale na kolino de na sidakang ni sesa pade kung kapadara rewa ilaw bolana napay masasakale nasang kamiro nakadubuyo ko dara de niala ang kamiro na bodongi sila po siya gaygan na de niala maliwasa man ko bolana na pamainga makole ba ito taw nasalay orang parano kolino makada ito pandetay real tomatota na iya makada wija mumurano nga buta chiwali ko na taulang murano nga buta rapa ko apa bikinetis sang ipa bu sijak na nalupay kita ko tomate na degaga bicara taulino tangkalinga degaga tasakamay ko mate ki aset taritaw tapi baja de maga sijak na tayo nalupay ki cepat sekali aja to makada keluarga taulengi keluarga lagi wija anak tak ikiri lo jupanda masikola ia minatalipo ko capu idina ia nang kakiriman ila tu ma SMS mani nasala tu dikirim mata lega tuki apalagi ko tomate atau idi no tane ko yang kay hadire akasia galo ta siareki buruk na tomatot ya mati belalo na sitaw akadua idi lagi mapahang agama kadua milo masyarakat kubur maga pa bijat tamato nama-nama igare ya natanya idi taro ngilalang ngali talalang ngadece ngaman rasaki ina tu makada na puji bayi ko iya ta puji sana bayi ni makoto puji lakai ko iya puji sana iya idi makun ray ko mati masa dia de nak bayi ni lakai tu ki lagi memang bayi ni palai ko mati jangan tanya bicara iya makoti iya ta coba digare tanah ini korewa ki matu tanah gare kabi makada pak kira-kira mak bayi ni ki ko mati kak tanah makada terumiri ta iya itu jawaban terumiri ta iya mapakai ngakaya iya jadi usahakan ilang katapunay usahakan iya iya tu tahu macay makotung kapulan na cek de engka nasidakang iya napa ni tu tahu mabasay de itu napa aja rampe de pa iya nama seke tahu ina de gapo jiwi tahu seke lagi cece tahu seke iya gag iya na maseke tay na tuli makadami tu kay mate iya ko tahu mabasa mate madari itu kasih makada tahu laba itu kanja tahu patu besana tapi kau tahu seke mate dia nama tu tulis sikap di anim betul laba dia bukan di gaga mate 50 tahun mate tak lau ite malam tahu mate kok kiburu nak baca asang nasa niga ye nasa ngambo anu nasa boikat di pa biasa tahu ye tu padahal buru di buku-buku dia mau pada apa aja na rampe tahu iya liwa pak aja taruh ki pasengarang iya taruh ki pasengarang maka akan nak wija terenung adegaga ya natanya di pasadia ngeleta sebenarnya kita dari NU ini maka madosa mak kode deje to mangilau mak buka baraka istilahnya iya makanya ada yang seperti ini iro NU mako apa konsiderape melo ima bangun istana ahlul Quran jajitannya pakai pelak bawang juga tempat pengkajian Al-Quran menre ini tianna sama angkatan biasa rona wakaf kang toko sahid pengkajian itu di jalan poros kalawoi menre ini tianna senre kang ikoli-kolina jadi angka kaman ni hafal lawangat tak melo kamu tu kupon kira kupone 20 sabbu siulang angka total 20 sabbu angka to 50 sabbu 40 sabbu angka to 70 sabbu angka to 100 sabbu ini meni bawang ya ko 20 sabbu siulang melo talisar ang kamu tu nomor rekanin na ang kamu tu nomor HP na kupure ta transfer ta kiring atau dia ta transfer ang kamu tu ko nomor iro nomor ta talipong na lo jampui ya ko 20 mita pura tawaja na de na agama ka aja na tapat terui nang kana tu asat tatamay makom itu jadi tumak bagi-bagi baraka istilahnya iya itu ji sebenarnya magi tapi 20 talulang ngokoro itaro nasabak mita ka sading ganna kamani ro ko tama ro di na ganna 20 talulang na ganna na yero gagaero
nang kamu pa di na tama mawata pertanggungjawaban na apa sumbangan natin untuk bangunan. Jadi maka lebih mu ko kurangin aja ko lebih apa iya ko lebih mawata pertanggungjawaban lah apa sumbangan natin wakaf natin bangunan makiro yo po ko kurangi de no masih sah makiro pak majak kamu maka da seko midi na pake na jaji agagawe nang kamu pidi tama na jaji na agagawe kinro ni parewa yarwa kita orang karena amanah itu sangat berat. Kasakamay magampaw liwa. Itu yang saya kan sangat berat. Itu ampai pak kong katau terima jabatan. Itu terakhir penutup. Angka kama tau terima jabatan. Aja lalu tanda syukur. Aja tanda syukur. Tak gilisi sang itu. Mancaji anggota dewangi. Aja tanda syukur. Mancaji bupati ki. Aja tanda syukur. Salah saipi mancaji bupati. Napaki tanda syukur. Salah saipi mancaji anggota dewan napaki mancaji syukur. Salah saipi kepala dinas napaki mancaji syukur. Karena jabatan itu amanah dan fitnah. Ia kau terima kopetan nasibah amanah aja musyukur. Tapi ia kau selesai ini jabatanmu berarti menyelesaikan amanah dengan sempurna. Andre syukur nasabak selesai ini tugasmu. Iyo po makukos ibalikan. Ito. Iya may gagamit ito agak tak balik pak. tak balik ito. Iya na terpilih tak pemandre syukur. Iya ko paje dia namang mangu. Ito. Mastin na paja pemandre syukur. Iya. Pada mi di makuka iya Nabi Yusuf itarungku ijolo masupulet tarungku nge mancaji menteri keuangan oko negara. Yo puidi paja pi mancaji menteri napa itarungku. Tak balik itu. Itu keren. Jadi tapi aja mau tahu. Ye angka cede walupai angka agak-agak peralula dasa diu palatu ya nasaba macam-macam kak mameraja ia penting sampaikan karena ini yang banyak tidak tahu ia sange isra sitonganna Allah langam masigi loko masigi ini penting. Jadi magiro nabi tanakan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Puloko masjidil haram loko masjidil aqsa. Na padahal macenne lawi Madinah law buki turusina na palo baitallah mina patamu ko masjidil aqsa. Padahal macenne nabi ta tapi magi na pamulan na bisi ucapan tepu. Iya na napak gurongange. Ya komeki mancaji ata Allah lapada ki nabi ta. Tepui masigi loko masigi bara na meki lo pandang pada ya pak meka jok kamatu saya mau ke Lampung Timur jadi maka da meki lo pandang barana mas sampaja subuh ni salah ki mas sampaja subuh tapak kadaki insyaallah matu okoka masigi raya na pangkap milik mas sampaja loro iya kota-kota salai pangkajene tak kecelakaan ko pare-pare atakko maatiki pakutanana po ngalatala ko malaika ichi din pulekin roy atakko ken roy melollah maka da pulo ko masjid ko babang kajenne una masam paja subuh melo ilo masjid raya na pangkap masam paja lolo maka de po ngalatala atakko yaitu patamanga surga nasabak masigi na puli masigi na ngujuhi iya jadi aja tak kada okopi sigiri le pamanre aja iya tanya Allah ngalino mia tuh iya aja iya ini yang banyak orang tidak paham itulah hakikatnya kenapa dari masjid ke masjid yang disebutkan supaya sininna Allah langata yana tunasa makada latu memang ko napa joka angka aga-aga munroy mapalatu napa munroy joka napa ko joka iya ko lepangi paleo ko pare-pare manre tunubale napa lepa mangko lepa soko baru lepa manre rabarale denan caji masalah nasaba iya mitu nakutan kinri melollah itu makanya dari masjid ke masjid usahakan maka doko sikak matu masam pajang akoy supaya sininna Allah ngata jongkana aje tak jongkal loko manang masigi de na paja Allah ngata manci pasusudo sa pataraka daraja iya na tutaw sitonganna mapunaiwi iya sange isra secara hakiki akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum